le crime sans sentence. Car nul tribunal ne peut condamner ce qui donne la vie. On l'accuse de tout. Et pourtant il reste libre toujours. On le cite, on le condamne, on lui dresse des barricades. Mais il passe entre les barreaux comme passe la lumière, indifférent aux lois, car il en est lui-même l'origine. Il a troublé les rois, renversé les empires et les sagesses. Il a fait pleurer les forts et debout les plus fragiles. Les philosophes ont tenté de le définir, il les a dépassés. Les religions l'ont encadré. Il a débordé de tous les cadres. Car l'amour précède toute règle. Il est antérieur à tout. Il existait avant la loi. Il existera après qu'elle se tait. Son crime est d'entrer partout sans demander la permission d'abord, de s'installer dans les cœurs sans y avoir été vraiment invité, de bouleverser ce qui était rangé, prévisible et bien ordonné. Mais quel juge oserait prononcer sa peine en pleine conscience? Car condamner l'amour, c'est condamner ce qui fait tenir debout, ce qui donne sens à la peine et lumière à l'obscur. La victime elle-même plaide souvent pour son propre bourreau, car être aimé, même douloureusement, vaut l'indifférence absolue. L'univers lui-même a commis ce crime au commencement du temps. Il a choisi d'exister plutôt que de rester dans le vide. Ce choix s'appelle création. Et la création est un acte d'amour. Alors que l'amour continue de commettre ses crimes splendides en nous, qu'il entre sans frapper, qu'il reste sans être retenu de force, qu'il bouleverse ce qui méritait d'être enfin bouleversé en nous. Car sa peine n'existe pas. Nul code ne sait le punir. Et c'est très bien ainsi. Certains crimes méritent d'être impunis.